Buongiorno a tutti ragazzi e ragazze, eccoci qua ad un nuovo episodio di Happy Wheels, il primo. Direi che Happy Wheels lo farò uscire a tempo, ecco, perché uno ogni due settimane, poiché devo rispettare un programma e non sarà la mia serie principale, bensì sarà una serie di sostituzione, probabilmente questo video uscirà giovedì, sì molto probabilmente uscirà giovedì o martedì, martedì un po' di meno, va bene iniziamo, allora, where level, no proviamo qualcosa di più votato, tu puoi farlo, va bene proviamo, ah ho poco shot, ok, no, casserà, se ce la faccio, ma come mai mi va al contrario, ok ok ce la farò, ce la farò, prendila ancora, ok ok, questa qui ce la posso fare, eccola, perfetta, non ho capito perché non muore questo, sì, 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 ce l'ho fatta, ma che pro, addio, no, aia, no, io ci provo eh, sì, certo, contaci, vai, no, ce la farò, vai, sì, ce, no, ecco, ti sono andato indietro, perfetto, guarda, mi sento un pro della miseria, anzi, un poveraccio da miseria, ce la farò, ce la farò, ce la farò, eh, perfetto, no, eh, eh, ce l'ho fatta, mamma mia, che pro, oh, senza neanche toccare, signori, senza neanche toccare, oh, la testa, testa pazza, no, testa pazza, no, testa pazza, no, uno, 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 sì, ok, adesso il problema è arrivare, ok, fatta, bella, exit, vediamo, intanto regoliamoci con i tempi, sì, due minuti, air donation, arriveremo a dieci minuti, non di più, non di meno, you kill, you boss e i minuti, no, super impossibile, le guardie di chuck, eh, va bene, super Tom, super impossibile, presto le peter, master, le peter mai, la te moetenitä parte, la 80 parte, la date parte, la delta, tu vai, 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 no, no, ti studiare, ho già la palla, ho già la palla, ho già la palla, ahahah ce l'ho fatta! Impossimo una minchia ma va quel paese allora inferno ehm poco jump va bene sapete che io sono proprio vero sapete che io ho dei metodi mi hai aspetta eh eh topo scusa dai si ce l'ho fatta non siete capaci eh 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 oh attenzione la punta magicarella no no ah ce li provo si testolina paxerella nooo ah ah testolina paxerella e eh aspetta vai l'onda londa guardala guardala lì guardala eccola eccola lì ok no ce la farò eh ah ok no abbiamo capito good non god oddio ah sono dio ok scusate per la allora allora eh perfetto faccio cagare in questo faccio cagare in questo oddio eh vai di più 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 nooo si ripro vai bambino sacrifichi nooo oddì oh eccola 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 dai parti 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 che pro che sono guardalo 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 con acqua avanti ho avanti avanti tiri su quella ruota cazzo tiri su quella ruota I don't comment Che cazzo è? Che cazzo è? Che cazzo è? Che cazzo è? Vabbè Ehm... The race hub now Ehm... Arrow Arrow The best level Il nostro polvo, ovviamente Ah Commetti eh? Scommettiamo? Pum... E' veritamente defecare Aha, ci hai provato a stronti No, non mi sparare palettino in culo Ehi, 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 non vale Ehi, niente palettino in culo E' vietato dalla legge Ecco, perfetto Ehm... Il responsible jump Eh? Ehm... Prendi la spada stronzo Prendi la spada Ma no! Cosa cosa mi fa? 10 fps? E' una miseria Vabbè, troviamole qualcun altro Piazza qua... Oh, beh, lo può essere mi sa Bulltrue Mi piace tantissimo Perchè? Boh Vai! Caricati Prendi FPS Non va male Ok Va bene Ok, lo prendo, lo prendo Ah, bene Pensavo tipo che mi faceva la morte Sì Rotola, palla, rotola Eh... Tecniche assolutissime Un look win No, voglio il melone Stronzo, voglio Timmy o melone Sì, hai visto anche però Voglio anche Timmy No, voglio anche Timmy Ho detto No, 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 no Timmy Dammi Timmy Stronzo No, voglio Timmy Voglio... Voglio Timmy Voglio prendere Timmy Dammi Timmy Ok, una comment I want Timmy Non sette palle Non mi servono No, in verità mi serverebbero Però non in quel consenso Vabbè Ho preso Timmy Wow, sì, sì Vabbè Sette minuti Dobbiamo qualcos'altro? Dai, ancora una e poi basta Normal, poco jumping Test, fix No, va bene Poco jumping Are you serious? Cioè, ci riesce anche mio nonno a fare... Mio nonno intelligente Non come me Aia No, no, Justin Bieber No, boh, no Non l'accetto Still bad No, voglio vedere cos'è l'altro Cos'è quello prima? Sarà One Direction di sicuro Vabbè Easy L'avevo capito anche io che era facile Medium Still easy Ah, ok Sarà una lunga giornata vedo Average Ma che cazzo Che cazzo me ne frega Che cazzo me ne frega Reet E per forza Vorrei vedere te Dai La testina Paxella ha un suo fantastico anche te E' epico Ma boh Ci riuscirebbe anche un cane a fare queste cose I cani sono intelligenti, non come noi Perfetto Perfetto Caschetto Nooooo Caschetto Torna qui Che stronzo che sei Si Ha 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 Ce l'ho No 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 Ok ce l'ho fatta Cool Cool, forte Che cazzo me ne frega C'era fantastico e forte dopo Cioè iiii la logica non No Lasciamo stare E tutte le logiche fanno schifo come la matematica La matematica fa schifo Come la logica ovviamente Se no Eh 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 guarda Ma che stronzi Ma eh la madò che cos'è Testina Pax Arena 1 1 E la ninja Ima ninja Badass Badass E evNo Ma ho un'idea eh Eheheheh Non ho fatto niente Ma sono tenuto premuto Il Tenuto premuto Cioè No aspetta Adesso lo vado a cercare il condizionario Un attimo non c'è molto semplice vedi che le cose su disegna si trovano sempre stiamo tipo sfasando con il tempo però faccio abbassati oh no comment oh ma fuck take it I'll take it all ma fuck no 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 ma fuck no no non è meglio edge ok there norma nesse cinema un o login dal unanavoir accorda e' obrigat , non dice london bla nord c no Londra, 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 Londra Londra, Londra Londra, Londra, ok C'era mia Wie 로 attends Encore qui, Londra, Londra Londra, Londra Londra, Londra eyy, Londra c'era madr e olde e родa ce la farò mai non!!! Non ce l'ho fatta E non da E sto per fare Spingiti Spingiti Vai Pogo Oh ce l'ho fatta Io col Pogo faccio sempre una capriola mortale Cosa pensate voi Comuni mortali Ok Spero che Dopo che mi vedo il video mi metto a ridere come un matto Spero che il video vi sia piaciuto Ci vediamo Alla prossima settimana Grazie